Langa ndi Che Kalonda, ndipo ndimakonda kukhala pamudzi pano, modziwika bwino kwambiri ndi zinthu mwina zingapo, koma lero ndikufuna ndikhale pamudzi pano chifukwa chonena kuti tikufuna tikambirane za mpira. My Game ndiye program yake. Program imeneyi cholinga chake nkufukulafukula anyamata, azibambo, asungwana, azimayi ochita masewera osiyanasiyana, ndeti abwerese pambalambanda, inuyo muwamve. Ena munangowamvapo mayina, ena mmangowaonera m'ground patali ndithu, ndiye mukhale pafupi nawo, mumve nkhani yawo mwamvemvemve bwinobwino kuchokera kwa eni yakewo, komanso mwina kuyankhako mafunso ena amene niyo mmatha kukhala nawo. Komanso timafuna kuti timve kuchokera kwa iwowo kuti kodi zimayenda bwanji, makamaka amasewera amene iwowo amasewerawo adasankha chifukwa chiyani, ndi ziti zimene ananyamulako kuchokera ku masewera amenewo kapena akunyamulako kuchokera ku masewera amene amasewera. Tikudziwa china chilichonse chimakhala ndithu ndi ma kubinya kwake, abinya kangati kapena zokomakoma zimene apeza m'masewerawo nzingati. So timabweretsa pafupi kuti mayankho amenewo ati amvere limodzi. Leronso ndili ndi mwayi kwambiri, fanda kumana ndi munthu amene nanenso ngati inu tinkangomuona patali ndithu m'ground atavala uniform ya mpira, kudumphadumpha, jowajowa, kuteteza matimu amene amasewerera kumbuyo kuti anthu asagoletse adani, tchinjiriza, the very well known and renowned defender for Malawi club and country. And ladies and gentlemen, it's my pleasure to present to you the guest for today, amene yuyu makoledziwo tiyakambirana fuka alipo ambiri kubasi amene achita. Koma choyamba ndikuonetseni mlendo wanga. Ndili ndi James Sangala. Limathira penepo dzina? Of course, pakatipo anthu amene amakonda mpira kwambiri amayikaponso dzina. Ine ndadziwa kuti pakati papakhala mayina ampiranu. Yes. Dzina limodzi limakhala silikwana. Asili pakwana. Ndiye amati James penapa. Shareholder. Shareholder. Yeah, Sangala. Sangala. Yes. Munthu aliyense amene anachitako chizungu pang'ono, kungomva mawu kuti shareholder, achita kudziwa zoti ndiye kuti akuyikirapo mtima fuati pali kena kake kamene ayikapo. Exactly. Tsono mumpiramu ndiye timu yonse imamenya makhala mashare anu. Kumakhala mashare. Dzina limene lili litambasule, shareholder. Okay, ndifotokoze motere kuti dzina limene lili anandipasa ndi supporter wina waka Wanderers. Timati Hamsa Wisik. Ndi ma diehard Wanderers ku family kwawo. Ndi nthawi imene tili ku Wanderers, timasewera ku Wanderers, kuona kwa iyeyo ndi anthu ena amene amayikonda Wanderers nthawi imeneyoyo, amaona kuti ndimayikapo mtima kwambiri ngati kuti timu ija ndi yakwathu kapena kuti mwina ndi business yona kuti mwina pali mashares athu ndithu. Kaseweredwe kameneko. Kaseweredwe, ndimayikapo mtima kwambiri. Kuifera. Kuifera timu ya. So basi zinamba ngati mwachibwana, uyu ali ndi mashare, uyu ali ndi mashare, shareholder, shareholder. Basi dzina linakhala ngati Kukula dzina. Dzina linayambikira pompo. Ndiye akamati shareholder mo poyambapo mmachitenga ngati chipongwe kapena chinacho choti mmanyadirira nanunso? Fuka kuna kulipo kunena kuti amakhala mwina amathanza kuti mmakakamira kwambiri, kapena iye iniyo litafika dzina lakumayambiriroko munalilandira bwanji? Anthu zinozoona kuti because inali dzina labwino eti, kuti likutanthauza zinthu zabwino, nde ndinalilandira bwinobwino. Andi ndimakumbukira kuti zimapangadi reflect zimene zimachitika ground, chifukwa ndi timayika magiya. Kakhala Wanderers kuja, timayika magiya ndithu. Kabwera ku national team, so chimodzimodzi. Of course the name came way before kukhazikika kwambiri ku national team. Linayambira ku Wanderers. Yeah, timayikapo mtima. I remember, so supporter wina wa Wanderers, Mr Isaac White wa Bullets. Wa Bullets. Die hard wa Bullets. For Isaac White no Bullets. Ehe. So iyeyo inali opposite. Awa enawa nanga sinda Wanderers, ndi amanena Wanderers. kuti mayika mtima bwino. So uyu amadana nazo, amanena kuti amaonjeza. ndikakumana naye mmaonjeza kwambiri. Ngati yakwanu. Iwo mandinyasa bwanji, kumayikapo mtima ngati yakwanu, timu yakwanu, nde mocheza koma Makhala naye kuNdirande? Timakhala naye Isaac kuNdirande. White. Yes. Inu mwakulira Ndirande kodi? Ndakulandira. Kodi asangala awawa atikamba James Sangala ndi asangala amene amamveka makamaka kumbali za ndale ndiofanana? Ndamodzi. Komanso kuna sangala ena oyimba zoyimba. Sangala ena oyimba. Talongosolani usangala umene uwu unayenda bwanji. Okay, ndifotokoze kunena kuti sangala weniweni wa phata ndi madala awo amadala, James Frederick Sangala, amene kalero ankadziwika kuti Piagusi. Pyaguse. Aha, amene ndi amene ali ngati patriarch wa family yonse poyambira pa dzina la Sangala kuti lizimvekamveka. Ndi amene anayambisa zinthu za ndalendalezi ndi azinzawo kalekalero. Mu nthawi iyoyo. Nthawi imeneyoyo, kulimbana ndi azungu, kuti azungu nthawi imene amafuna apange za chitaganya, this and that. So ndi amene anayambisa nthawi imeneyoyo kuti, "Ah, no guys, dziko ndilathu." Apa akutipusisa. Akutipusitsa, nde tizipanga yonchi, tizipanga yonchi. Nde ndi azinzawo kumapangana organize, aina Levi Zililo Mumba, in those years aina James Matinga, ndandani. Yeah, so kuzafika kuti mpaka nazafikano kuti kuyambisa chipani cha Nyasaland African Congress. Nde mukudziwa history imene inayendera. Mbali ya politics iyi, the history is well known. Yes. Mpakana ndithu pamene zinathera. Pamene zinazathera kuti no, mpaka Nyasaland African Congress ija ndimene azapanga evolve into MCP. MCP imene tili nayo lerolo. Nde kumbali ya ndaleko ndikhoza kunena kuti amene ayambisa dzina la Sangalasangala ndi amene wawa. So from there kunazabwerano ana awo, anali ndi ana 6, including my dad. Okay, so my dad ndi amene so anawapasa dzina lawo kuti James Sangala. Ndi apoponso ndinyadire kuti lerolo ndi birthday yawo pa 20 September. Your dad or your My grandfather? dad. Your My dad. Yes. Yeah, so Chabwino. Anawapasa dzina. Alipo Aya, anamwalira 2011. Yeah, so dzina linakhala ngati kuti lapitirira kwa bambo anga. Komano anali ndi ma siblings awo. So kuma siblings iko kumeneko kwatulukano osiyanasiyana. Masangala enawo. Masangala enawo, like for example, ukuku kwa James Sangala amene ali bambo anga, kunatuluka anthu ampira, because bambo anga anali osewera mpira. Of course agogo awo, agogo angawo, bambo awo, bambo anga anali oseweranso mpira, ankasewera kalekale cha Omwe andalewo? 1940 andale omwewo. Kuti nawonso padanali James Frederick Sangala. Anali James Frederick Sangala. Bambo anu? Bambo anga. James James Frederick Frederick Sangala. Inu? Ine la Frederick sindinalipange ujeni. Munali osabika kwambiri. ku shareholder uja. Sindikuziwa zachibwana zomwezi kalekale ndimanati, "No, ine ndi James Sangala." Ine si Frederick, Eh, yeah. ine si Frederick, ine ndi James. Mwina kapena kunalukana ujunior. Fakale tu ana pena ujunior umatenga ngati chitonzo. Yeah, of course ine sankanditana kuti junior, amandinayo dad. Moti ndinakula kuti dad, dad, mpaka ndithu kufika ku ukuluku, pamene no anthu mwina amaona be kuti no, ndi munthu wamkulu, tizi dad be. So amanditana kuti James. Komano kumbali ya ifeyo, iwo agogo anga amaseweranso mpira, moti za mpira amazikonda. So the Sangala, tingonena kuti amene ali wabweretsa dzina kuti likhazikike, andalewo adasewerako mpira. Adasewerako, komanso Koma kwambirimbiri amene mwana wawo amene ali bambo anu. Anazasewera mpira kwambiri. Ndinamva kuti analinso administrator, ndi anakhalisako basi mu mpira, ndi amene anayambisa kukhala kuti ku Malawi kuzikhala official wa timu, kumayendesa timu. Yeah, nde agogo angawo ndamene anayambisa zimenezo, kuti mwina anayambisa nawo league. Namva mbiri imatero. Southern Region, Nyasaland Southern Region chanchani league, kukuti ikhale organized league. Ngati administrator nthawi Ngati imeneyo. administrator anali, yeah. So even anazapanganso organize ngati ka national team be ka select. Nthawi Sinali imeneyo. ngati national, because I think sanasankhe ndi kwina anakusankha Southern Region kwakhakuno. Timu ina zapita ku Mozambique kukamenya kaya ndi timu ya ku Mozambique amati chanchani di Maputo kaya di chani, I don't know. Yeah, so administration yonso anapanga nawo so pang'ono. So Chakuma 1940s. he was hands on nkhani ya mpirayi, Ehe. kuyambisa ligi kuti pazikhala ndithu azazimira, komanso kusankha kuti oyambira pa national team, tate tisankhesankhe kaye. Tisankhe apapa. Select. Ndikupita ku Mozambique. So iwonso nawo sanapangiza mpira, komano amene anazamenya mpira kufika pa top level anali bambo anga. Chabwino. Aha, amene timangoti James Sangala 2 et ndi amene anazamenya mpira mpaka national team, moti national team ya 1962 imene inaluza ndi Ghana 12-0 pa Kamuzu Stadium. Analimo? Analimwe nde. Amamenya patiwo? Ankamenya ku wing, amenya mbali. So anali nawo ndithu mu timu imeneja, timu yoyambirira iyi, national team yoti yokhazikika, ndiwo anali mgulu imeneyo. So there are a lot of branches ausangalawa, kuli oyimba, kunabwera ampira. Ife tichoke kwinako, tiye tisate line ya mpirayi. So kwa inuyo nonse pano m'banja mwanu kukachokerano kuti tikachosa dadi inu, ena ampira amene mumbanja munabadwa mwangati kwasangala kumene kuko? Okay, peyo tinabadwa anthu 8. Tinalipo 8. 8, komano tinaluza sister wathu. Panopo tinazala 7. Ndi tilipo 7 panopo, 6 boys and one girl. The other sister ndi amene anatayika. So Mpira kumeneku? Mpira kumenekuku amene tinaseweraku mpirabe kuti kufika nawobe mpaka ku Super League ndi anthu atatu. Atatu? Anthu atatu, ya. Oho. Of course mkulu wanga anamenyako Wanderers Youth, koma chifukwa cha school sanazapitirize. Ine wina wake amandiwuza ngati mphekesera kuti akuti kwasangalako dolo si inuyo yayi. Akuti tikafunsa mbali ya mpirayi, aliko wina amati George. Iye ayiso sadatchule. Oh, sadatchule. Sadatchule George, so amati gente amati No, it should be George. No, you mentioned some guy kuti sanaumenye. Okay, Jibril. Ehe. Yeah, I should Akuti say. kwanuko wampira kwambiri amene okhala Jibril. Jibril ndi amene anali wampiraso. Anali striker ndithu, very quick because ndi wamfupi kusiyana ndi ifeyo and very quick. We used to go kumakamuonera ku Wanderers Youth akumenya nthawi imeneyoyo. No, he was a good player, komano chifukwa kuti anazipita ku sukulu. Ndamene mmanena chifukwa cha sukuluyo. Yeah, ndamene manena. So if you were to rank the Sangalas inuyo kwanuko mbali nkhani ya mpirayi, mukuona kuti rank yanu mungayendese bwanji inuyo? Kuti dolo ndani? Top 5 yako ya ma player yako asangala. Ineyo kuona wanga yes, kwathu dolo pa mpira George. Yeah. George ndi anali dolo kwambiri because ineyo, oh, I never came close to what George was. Yeah, and mkulu wangayo chifukwa kuti sanamenye kwambiri pasi sinamuonere kwambiri fati wamkulu sinamuonere kwambiri pasi sanafikeso pa Jibril. professional level, Jibril. Nde sindingamupange rank because it would be Koma unfair. you rate George George, I kwambiri. rate him high. Where do you fall? I come second to George. I come second to George. Yeah, because the other one who played up to level imeneyi ndi Tom. Yeah, Tom played in Super League. Komano, I think he didn't come close to ineyo. So I rate George, myself, then Tom. That's kumwika Jibril pambali. Jibril kumwika pambali because it's going to be unfair. Okay, to rate you him know, to against rate him, yeah, because it doesn't fall in the same category ya amene tinamenya Chabwino, Yes, I mean the doctor basi timamulemekeza, is the first born and then tingomusiya pambali. Chabwino. Yeah. Ngatakumva mwina anguseka kuti mwanawo sananonelelere. So that Okay, now playing mpira mu family ya anthu ampira, but also coming kuti kulikale munthu, like somebody has already raised the bar, then iweyo ukubwera mbuyo, how difficult is it to manage kuti kuona kusukulu kukhona kwa munthu, you already under the shadow ya munthu ina wake? Yeah, it's a challenge. Zovuta kapena ndi advantage? Zimakhala bwanji? Ndizovuta, but at the same time also ndi advantage. Yeah, so sindingangopanga limit ku mbali imodzi. Ndizovuta bwanji? I would say kuti ngati ineyo, I had problems because that time people could claim kuti ineyo ndimamenyera mpira dzina la mkulu wanga. Oh, amamamenya fanya mkulu. Amamenya mpira chifukwa cha mkulu wake. And pali anthu ena ake onena kuti they are just born anthu onena kuti ongonyozesa zinthu basi. They don't appreciate zinthu za anthu ena ya. So they could say openly kuti, "Ah, amamenya dzina la mkulu wake." Amakumenya dzina la mkulu wake. So sizampira, sizampira, sizampira. Yeah, and then you go to other people, they will still appreciate your work kuti, "I think muli talent mwa mwanayo, chani chani chani, apart from kuti mkulu wake mwakuti mwakuti, komabe muli ka talent." So that's the negative side of it. That was the challenge. But the advantage is kuti be of course dzina lobe limakhala kuti lakupangirabe clear njira. Ngati for example ine Wanderers, dzina la Sangala, by George being munthu oti Wanderers kuja was respected yanchani, at least kunandipangirabe clear kawe, ah, fana mphaki wa George, ah, It's like being Wisdom Mpinganjira now. Yeah, yes, because I should say firstborn privilege is a very important thing to any person who wants to advance in every career or in anything that he wants to The do. Best role model you can have is your elder brother. Exactly. Ngati ali woti amapanga zinthu zoti zabwino. Yes, because even katikati yet intrinsically you are just motivated by. The fact kuti mkulu wako wamenya chanchani, and then you stay with him in the same house, kupezeka kuti ka motivation kaja kuna kuti he's managing to get some of the things, he goes outside chanchani, and then basi ka intrinsic motivation kaja kamangobwera ano, basi. So that's the advantage. Did you ever at any point played with George? Never. You never played together? No. And it's one of my regrets because I really wanted to play with him in the same team and yeah, but it never happened. Unfortunately, we heard his career was so mad with my injuries and pakana angosiya for choti ma injuries anga mamvuta ina ake. Yeah, injury, panali injury imodzi ndimene inapanga terminate his career. Anavulala ku Botswana atapita ndi Wanderers kukamenya game ya Champions League, so sanapange recover bwinobwino. Of course anazapanga recover, anayambiranso kumamenya, komabe he was still having the pains and he couldn't be the same George that he used to be. So with time anapezeka kuti basi, I think he just gave up kuti, "No, I think I cannot take it anymore." Moti mpakana munopo zimakuwawa kuti sikunamenye naye? Zimandiwawa, yeah. There were two people amene ndinkafuna nditamenya naye. Of course I have a consolation because I played with someone else amene ndimafuna kuti anthu awiri awawa ndimafuna nditazamenya nawo timu imodzi. Who are these people? It was George and Peter Mponda. Yes, so at least I played with Peter, so at least A I consolation. have a consolation. Why Peter Mponda? He was as good as George. Yeah, so I was saying kuti because I was growing up ndimaona kuti anthu awiri awawa amamenya mpira. So basi ine inali ngati cash point yanga kuti these are the two people amene I will model my type of football on. On. So yeah, the people I was following in their footsteps. But then look at it this way: you wanted to follow the footsteps of these two people, but then in the process you created your own legacy, because there are people, I mean, amanena kuti akina James Sanga. I've interacted with a lot of players that when I tell them to put together their all-time greats star-studded lineup, you are always paired with akina Peter Mponda and James Sangala pakati pa. Oh, I Eh? Feel honored. A lot of people do that. So I think you created your own legacy also in the same process, admiring anthu, unapanga legacy yako. This is exactly what we want to talk about. Kuti tiye tikambirane za legacy ya James Sangala. Let's forget George, let's forget Tom. Ah, Tom. Tom, let's forget Tom because, I mean, Tom amene amagwira ntchito kunoku panopo, azipanga ntchito kunoku. Tikamuyamikira kwambiri amaziona ngati abwerera ground. But let's focus on James Sangala and see how James Sangala became the name in the football circles ya Malawi, nkumadziwa kuti tikamanena kuti ku Malawi kuli maplayer, madefender amene amenya mpira nkumalemekezedwa mpaka na pano, James Sangala amatchulidwa pamenepo pa list pamenepo amongst the greatest defenders. How was your journey like ya iweyo ya mpira sopano, kuti kuchokera ku nyumba ka umaonera ndani, G-break ndani, iweyo nokuti uyambe kumenya, waenda nawo bwanji mpira wako kufikira kuti panopo tikucheza chonchi? Tell me a story. Me, I've got the time, I will listen. Okay. No, it started a long time ago. Way back. I think tili ana ang'onoang'ono. Family yonse kuti ya mpira, right? Everywhere there is football. Outside panja pa nyumba timakhala kuti tikumenya mpira, timakhala kuti tikupanga mipira yathu Magolo ya anjoyera ali plastic. panjapo. Magolo Daily anjoyera. makolo akamasesa akutaya anjoyera mukatero mukazitola kuyika magolo. Kuyika magolo and more to it, tinali ndi manyumba pompa, it's like nyumba ya azakhali yanga, sister wa bambo anga, inali pafupi yonchi. We used to break ma glasses ya nyumba moti timamenya mpira pokhapokha khaliwo kulibe. Nde ukakhala kuti zachitika mwangozi kuti mwaphwanya window, ndiye kuti eish, imakhala kuti ndi scene Pavuta yayikulu siku kwambiri, imeneyo, pavuta. Yeah, so tinakulira momo, timakula kumangocho as we are growing, ma stage kumasinthanso kuti ah, okay, tili apa, kenakono tachoka pa nyumba kuti within the household, ndikuti tapitano kuma ground ibe, kwathu ku Ndirande kucha, along the road yapita ku Ndirande Primary mpaka kukafika ku Kwakachere, mu forest muja makhala ma ground osiyanasiyana. Yeah, so tinali ndi ground imene amenya akulu anga apapa, and then we have another ground pantunda. So of course ilili ankamenya azikulu angawo, atachoka azikulu anga inakhanga kuti linakhanga tilatha. So timakamenya pantunda where timakakumana ndi ana enaso within Ampira the ena, society, eh. ampira. So kumeko kumene timakhala ngati tino timataya nthawi yambiri, timamenya kwambiri. Then kunali ku school, so timamenya pa break time paja, timapita kumakamenya mpira ground la school lija. I remember kuti timatha kupita ku school ndi mpira mchikwama. Kuvenchesatu kumene kumwinawo. Malo moti tizikadya mbajira uku, Mukamenya. ife timakhala kuti basi tikangoti break time ija yakwana, pyo, wautulusa mpira. Mpira tatulusa, tukamenya mpira. Eh. Basi ikangolira beru lona kuti Kubwereza mpira mpira. kubwera. So ma stage amene onda amene takhala ngati tikudutsa, and then it came to a point whereby tinayamba nokujoina ku ma junior teams amene amenya ma junior leagues. Ndi pamene pomwe pamene panakhala ngati ino tayamba kumenya organized football, kuti no kumakochedwa chani. Nde our first coach was McDonald Ngwira, amene family yako awo sanali ampira. Tinali ndi McDonald Ngwira, tinali ndi Same Ngwira. I remember the name. Aude. Same Ngwira. Yes, Tigers. Yes. Ma Tigers. household names awo, Tigers. Same Ngwira, the name. Jacobo Ngwira. Kobejani. Kobenjani amene tamenya nayo no ife national team, yeah. So mkulu wake ja ndi amene anatiphunzitsa ifeyo mpira, moti ineyo ndikamanena kuti basics za mpira zinabadwira kumenekoko kwa McDonald Ngwira. Nayenso anangopanga adopt dzina la Aude, timangoti Aude, even mpaka watu vati Aude. Ndi amene atiphunzitsako ma basics. Basics. Yeah, so that was another stage. Kuchoka pamenepo pamene tamenyamenya kuku ma junior leagues iku, pamene nnakajoina no ku Wanderers Youth. Mamenya kumene kuja dakali wang'ono ndithu. Nde kumene kujaku tasewerako ndithu tima season tingapo, tiwiri, titatu I think, pamene wazandipanga promote kupita ku senior team. Nde ku senior team ujaso tamenyako omapakha on and on, on and off, on and off, on and off, kenako kuzakhala noti okhazikika, noti anthu kumayamba kudalirano. That was I think in 2004, 2003, 2004, pamene tinayamba kudalira ngati 2004, pamene tinadalirika noti I think mafanawa akhwimano apya kuti akhoza Pamene munagula mumatenga masheya ati? Pamene tinayamba matenga no mashare. That was 2004, pamene I think seriously pamene nayamba no kukhala ngati kuti James Sangala the third ndi amene wakhano household name yaku Wanderers. Yaku Wanderers. Kumabwera kuma 2005, kunabwera coach mzungu Edme, anazandipasa band kukhala captain wa Wanderers. So 2005, 2006 I was the captain wa Wanderers. So apopo ndiye nali kuti mashares ajano Makhazikikano mashares onde afikano. Basi, 50 50 mwina. 50 50. So pano ndiye kupina kunali kuti basi timu no ina ngati no basi ngona kuti I had too much influence on the team, being the captain, being munthu so una kuti mapanga perform chani, ndina ndi influence kwambiri, even my guys chani. I think yeah, I must say kuti Was it good influence though? Yeah, a very good influence. Yeah, ineyo ngati kuti ndikhale player amene ndinali, it is because of Wanderers. Yeah, kufika pa stage imene nafika and the way I was being handled by makochi, especially awawa amene azabwera 2005, 2006, ndi amene anandipangisa kuti ndikhale ngati kufeelano kuti yeah, I'm a real professional and zinandithandiza kwambiri even when I went outside, kuti ka professionalism kamene ndaphunzira kukacha kamene kanandithandizirano kuti at least level ina yake ndachoka pa level ya local kupita kunja. Yeah, makochi awiri amene there was Raman Gumbo ndi Eddie May, ndi amene anazikhala ngati andipanga propel to another level. Mu nkhani yanu simunamveke dzina la timu ina ku Malawi, kwamveka Wanderers, Wanderers, Wanderers. Can we quickly assume kuti you only played for Wanderers in Malawi? Locally I did play for Wanderers alone. Basi? No, I didn't play for Wanderers Yeah, alone. what are the other teams? I played for one Tigers as well. Okay, when, where now? Kumapeto. Kumapeto. Chifukwa munthu naye ntamenyamenya mpira wanga uja, ndinazapezeka kuti ndinazapanga retire. Yeah, 2013. Then ntapanga retire muja, akuluakulu anazaganizabe kuti no, I think wapanga retire msanga, kuti pali ntchito be yonena kuti igwirike. Chifukwa chinachitika nchonena kuti basi ine ndinangotopa nawo mpira. I was still on top, sikuti Because yeah, we are going to talk about that. I think you are one of the guys amene anapanga retire uli ukumenyabe mpira bwino bwino. Yes. I wanted to know why, so we'll talk about later. Okay. Koma tingomva kuti no wapanga Ndinamenya retire. Tigers. Nazamenya Tigers after kupanga retire, for I was forced kuti ndibwererenso kuzamenya mpira, ndi I joined Wanderers other than Wanderers. I joined Tigers other than Wanderers. There could be reasons why he never went back to Wanderers, kukasankha Tigers. Reasons. Komanso chimene chinapangisa atapange retire ndi chani? Ifa munthu sumangopanga retire, makhala zifukwa zokwanira ambiri kwambiri, makhala age kapena injury. Was it one of the two, kapena kutopa nawoko, kunatopa nawoko chifukwa chani? Tikuyankhula ndi James Shareholder Sangala. Kwa anthu amene mwamuona lero, mwina mukuonabe kuti still looks very young. How does he manage to still look very young? Amazisamalira bwanji? Komanso nanga pano akuchitanji? We'll take a very short break, tibwerenso bwinobwino kuzapitiriza macheza athu. Nde ma break athu alero tizingokhala ndithu tikusangalala pang'ono ndi nyimbo, kuti nangasi papite mphepo pang'ono. Nde tizopatsani mwayi nomwe kuti mutisankhire kanyimbo kena kake koti mwina katitengere ku break. Tiyambe nditi? Ndimakonda Ifeyo Kamwendo Banda, Doctor. Ya, amatitsitsimula kwambiri mayi amenewa. Ndimakonda ndi Umboni. Chabwino. Ya, ndimakonda nyimbo zawo zonse. Khala ngati kuti moyo wanu mwina ndi umboni twe. Eh, umboni, ndi umboni kwambiri. Eti? Yes. Mumadziwikanso ngati munthu ochita mawu kwambiri. Ya. Khala ngati kuti mwina ya zopempherazi munachilimikanso mbali Ya. imeneyo. Timachilimika. Tiyang'ananso kumeneko. Kwa pali nkhani zinaso kuti kupemphera versus zikhulupiriro zina za mumpira zinayenda bwanji nthawi imeneyo? We'll take a very short break. Efe Kamwendo Banda ndi Umboni. Tikumane kuseri kwa izi. Ngatadalitsa yawo, ngatadalitsa yawa, ngatadalitsa yawo. Ndiye paliso pano nthawi ina imene anthu amakhala kuti iwowo apita kukaonera mpira, ndi ali kumastandiku, ndiye kumakhala kulankhula ngati mpirawo amaudziwa kwambiri kuposa anthu amene ali mgroundiwo, ndiye kukuwiza maplayer kwambiri, kunena mawu onyoza, kutani kutani kutani. Kodi mpirawo mkatimo, mu groundimo, mmakhala mukuchitika chiyani? Kodi munthu amatha kungodzuka tsiku lina ndikumaganiza zoti akalakwitse, akachinyise chigoli, atenge yellow card, atenge red card? Zimakhala bwanji? Kodi how does it affect maplayer awa? Mwina zimene anthu amayankhula kumastandiko amatha kumamva anthuwa? Kodi zina mwa zimene tikambirane mu chigawo chino zikhale zimenezi. Tiyambe nkunena kuti, kodi mukamasewera mpira, mwavalavala, mumenya mpira uja, ndiye zimene mukuchita mu mpira, is it anyhow, at any point could it be influenced by zinthu zimene akukamba masapota? Choyamba, mmamva? Yes. Zina zimamveka? Eh, timamva. Eh? Kwambiri. Tikama lakula kuti Eh, zimamveka. Mwina amene kuziwaso kuti komatu awo acheka malondatu awo. Zimamveka. Ndikupasa example yambiri imene imandiseketsa mpaka ndikuseka chifukwa cha example imene nditayambiraso ndikumenya Tigers, ndikumenya ndi Bullets pa stadium. Ndeno kaya ndinapanga chani kaya, ndi munthu wina kumastandi anakuwa, "Asangala, tazikangowetani nkhumba." Apparently ineyo ndimakweta nkhumba. Ndimaweta nkhumba as a business. So munthu uyu ndoti akundidziwa. He knows you. Muchigulugulu muja anakuwa, sindiziwa kuti ndi ndani. Mpaka lero sindimaziwa kuti ndi ndani, anakuwira mchigulu. Koma it got to you. Zinamva. Akuchita kutchula zimene. Akuchita. Can that influence your play? It does. How bad is it? Positively or negatively. How bad? Let's look at the negative side. How can it influence player negatively? Kumkuwiza kuwiza kuja. Let's say if the people are saying zinthu zosakhala ball. Football is an emotional game. So if somebody is tampering with your emotions, somewhere, somehow it will affect your performance. Because uziganizira zimene zija, ukuku concentration, because football you need the maximum concentration. So zimene anena anthu kuja, because ngati wanena munthu cha negative, chimakhala kuti is aimed at kukuchosa mzimu. Okay. So imapezeka kuti sometimes imapezeka kuti chakuchosadi mzimu. Kuti ah, man, ngati so in a split of a second you find out kuti somebody has lost concentration, and then muna china ground muja china chake chichitika, maybe a goal or maybe you have lost your man or you have lost an opportunity. Or you have retaliated differently. You have Munthu akukugunda iwe basi. Retaliation. Tete tete. Yes, because of the mina wayankhula uja but, We have had cases where Pali zinthu zambiri. maplayer amatha kulanga sitanga ground mjaso mene aso nokhanokha zoyankhula sitimamva. Zimakhala. But we have had cases where maplayer ngati akina Zinedine Zidane left mpira wake That's a career very good yake, example. at a That's very a very good example. Point yoti anapachita ndewu nkusiya mpira penepopo. And when you find out what happens over there, amayankhula anthu aja zinthu zosakhala bwino yenjani, and it can really get into your head and you can react. Kwambiri. What's the best way to deal with those situations now? Maturity. Ngati ma players imayeneka kuti mukhale anthu oti mwakhwima munzeru. Mentally, psychologically, my players need to be mature kuti whatever comes, whatever happens, ukhale kuti you be ready to tackle it or you will be ready to shield yourself from whatever is coming from outside. That's why you'll find out kuti maplayer mmakhala osiyana memcha. Others will react, others will just take it as one of those things, and others will even take it as a motivation kuti okay, I wanted to talk about mukuti that. mwakuti, I Tiwa. will show you. I wanted to talk about that because mwina wamisa chance. Anthu ndikunena, "Ah, yeno sizampira, sizampira." So sometimes you want to do one big activity or thing in a game kuti uwineso anthu aja. Yeah, because you want to prove them wrong. Because football is a game of mistakes. But now, amene amakhala kuti achita bwino, they are the ones who minimize the mistakes. So, and also it gives you so many chances. You don't get one chance, you get another chance. So you have another chance to correct the mistakes that you have done. So it may just makhala ngati motivation kuti eh, apapa ndalakwisa chakuti. Ndinaboka, striker wachinya. You find out even sometimes muna even my defenders wapanga mistake, wachinyisa, or maybe own goal. Kupeza kuti motivated kupita kuja. Kuhedera. Nthawi ya ma corner kicks, ma free kicks, kupita kumene kuja, chikaika Kuhedera. effort kuhedera mwe kuja, kubwera kwa wayimenyisa team. So it depends on the character. Yeah, character ya munthu ndimene imathandizira kuti whatever comes from outside sapange affect performance yako. Yeah, so on another hand it can be a motivating factor, like that guy amene anena ineyo. It's not bad. Okay, I'll show you. Tiona It's pamene like you are pamene- telling him, uli ngati akumva, koma umakhala kuti ukuzuza within. And ineyo I remember kuti on my part, ndikakhala kuti ndikumenya ndi anthu amene ali too negative kwa ine, ndimakhala kuti nde because Achina Isaac White acha. Achina Isaac White yo. Iwe mwana kuti nyasa kumakhala tili nekwa. Ndikuonetsani. Ndikuonetsani. Ndikuonetsani, yes. Because mumpira okay, I must say this, kuti ma player amafuna zikhala munthu wokula mtima. Yeah. Amafuna zikhala Wa munthu wokula ego. mtima. Kuti I will show you. I will show you. Ndikuona mati apena kuona ina mati akachinya mjambo. Ah, umapita Tili kuko pano, kukatani, kapena Mati chonchi, chani, mati tanena, chani, mati chani, oh, yeah. ndikula mtima kuti Things kumeneko. Kukula mtima kuti chimakuwawa. Now you were motivated Pacha kuti mati ndikuone bwanji. mati bwanji no so yeah, so Mati those natha ine. Yes. Ndi zozidachita zija fati mauna ulo Samuel Eto'o anje atukhangana kuyenda ngati Akuyenda ndi ndodo. Mati ndakalamba. Kalamba yachinya. Those kind of things. Okay. Football is very funny. And Very it's a fun game to play. Zimaoneka ngati. Yes, and it's one of the most interesting games because it's not easy to predict or muli zinthu zambirimbiri, a lot of dynamics zoona kuti you cannot just predict things kuti ah, mmene zateremu ndeti zikhala chonchi, kapena uyu mmene ateremu, ah, no. Mwayankhula za ma mistake pena pake, mati ayi, football is a game of mistakes. Yeah? Yeah. Let's look at your mistakes. How many mistakes have you made in football So in many. your career? So many. That costed you or costed your friends, team yanu. What would be the top mistakes that you remember that really costed you the games? The game that I can say kuti mwina napanga mistake yopanga cost team was the national team ku Zambia, tinkamenya ndi Zimbabwe, and I picked up a red card. Yeah, ndinapita udyo. Of course the second yellow, because it was two yellow cards. Yes, the first yellow I could say yes, but the second one I think the referee was rough. Yeah, he was just rough on me. Sinali yoyenera kundipasa yellow card, maybe anakandipasa warning, but I had already a yellow card. Came, gave me a second yellow card, red card. That was too harsh. I think in the game imene ndinganene kuti because much as I've said kuti I was rough pena pake, game yanga I was rough. You were okay. Your type of play was a rough, Yeah, I was rough. Rough type of play. Yes. Sergio Ramos says. Yes, that type. I was too rough. So komabe I was smart kuti I could get away with zinthu ngati ma yellow card, ma red card kwambiri. So you were just a tough tackler. Tough tackler. Koma osati kuti kupapanga mistake koma ukamabwera. No. My mistakes, or my own goals sindingakumbukire kuti my own goal. Koma ma red omwe. Komano zomwe Matengako zimene akapo. red card. Ma red card ku national team natenga ma red card atatu okha. The whole career. Amene ndi okha. Yes. Atatu. Depending on the number of games that I played for the national team. Do people keep numbers of games? Do you know how many games I you played? do. I have my records. How many caps? I have 70 caps. Yes. Ndinawo wonse nalemba from first game mpaka the last game. What was your first game? My first game was against Botswana. What, that was in 2000. No. I make a mistake. That was the first game at home. Koma my first game was in Mozambique. Tinapita ku ka Three Nations tournament mu 2006. So kumeko kumene namenya first game yanga. What was your last game with your Flames? My last game was against Benin in Benin in 2004. Let's look at the contrast. Yoyamba, game yoyambirira yako inataba. Tinawina, of course, ma penalties. Yomaliza. Yomaliza tinaluza 1-0. Yeah. Ku Benin. Ku Benin. Ndio unasiya mpira kutaluza ku national team. Yes, nasiya mpira. Of course sikuti ndinasiya pompo for after game imene because that time, as I said, kuti ndimachokera ku retirement. Oh, kodi imene yaujeni ya Benin munamenya utabwereraso? Nditabwereraso. So naloti ndamenya kumene kuja. Benin inabwera kuno kuzamenya nayo return match. Tinayichinya 1-0. Komano sindinamenye, ndinali pa bench. And nthawi imeneyo kuti ndikugwiranso ntchito, ndimapanga, magwiranso ntchito ngati manager. Kuti ndimapanga Kuje ngati anali player manager, ntchito. Player manager. Ayi, anali ndilimba ntchito ku FAM as liaison officer. So ndimakhala kuti ndikupanganso za ntchito komanso ndimamenya. Yes, so ndinapitirizabe kumakhala pa, there was another game, so I think ndinazakhalanso pa bench, so So technically you were still in the squad. I was still in the Koma squad. sunamenye magemu amene. Komano sindinamenye magame. Yomaliza inali ya Benin iyo. Inali ya Benin iyo. Koma ena And squad umakhalapo pa bench. Ya Benin iyo, I was the team manager. Kunalibenso munthu wina kuti amene anapita ngati team manager. Nali team manager, I managed the team. Kumenya. Komanso ndinaseweranso 90 minutes. After the game basi kumathamangisaso za ntchito za team manager. I'm very interested in the funny fact that people might speculate or ambiri amaganiza kunena kuti it's very rare to find munthu woti wa sports, wa mpira, olankhula Chizungu chabwino. Ambiri amaganiza choncho, koma inu mukulankhula Chizungu chabwino kwambiri, ndi mwakambanso zoti ntchito satandilemba ntchito FAM yanjani ndikupanga chani. Zikuyenda bwanji? Ndinu mwamenyatu mpira anu, ndi anthu ambiri amene wa mpira samene okhala wa school kwambiri. Ziyenda bwanji pamenepo? No, I thank God because of that, because I have this opportunity yonena kuti napanga school at the same time namenya. Mapanga nthawi zanu munkhani yanu tatchulamo mpira wambiri. School mapanga nthawi zanu? Okay, ndinene kunena kuti family yomwe ndimachokera amatilimbikisa school mayanga. Mayanga was tough on us. Sankafuna even kuti timenye mpira because she thought kuti career ya mpira sitingapite nayo patali, so amatilimbikisa kuti zipanga school. Ndi timapanga school be mpaka kumapanga kufika form 4. After form 4 yo, ineyonso ndimapezeka kuti ndimazilipirira ndekha, kumapanga makosi chani chani chani, ndikumenya Wanderers. Mati mama mapita ku school, masana kumapita kumakapanga makosi. Komano of course it came to a point whereby I couldn't continue with the academics because zimapanga na clash kwambiri ndi mpira, makampu chani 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 chani. So naona kuti I think ndipange concentrate ku career ya mpira. So yeah, you are right kuti maybe I might be speaking a better English Because as I mean compared to ndithu osatinso kuchita kuonjeza kakandiro. Of course ndikhoza kuonjezerapo, apart from kuti ndili Wanderers mapanga, panoponso napitiriza maphunziro anga. Nditapanga retire mpira, ndinabwereranso school. Chabwino. Ndi napanga makosi omwewa. Panopo ndikupanga master's degree, human resource management, Nanga tamvani choncho. ku Chancellor College. Very, very nice. Nice, very motivating. Mukuona kuti mpirawu sutukamenya mpira ndeti sathira pompo, yayi. You're a living example kuti sutukamenya mpira nkupanga retire ndeti chichonse chayima. Chayima chomwe, You can ah, no, still no. stay in football or still stay mu njira ina yake kumapangabe zinthu. And it's not by fluke kuti muli ku FAM. Ena amangoti abwina kapena zausangala. No, ku FAM kuti ndizibwera ndi chifukwa chonena kuti it was a bait for me to come back to football because I had retired, as I said, kuti napanga retire ndili wang'ono. There was an outcry, a general public outcry kuti no, wasiya mpirali. So the authorities were under pressure to say, mwamusiya bwanji kuti apange retire munthu kuti adakali? That means there is something chimene chikuchitika mu mpiramu chimene munthu, there is no injury chani chani. Was there something that made you retire? There was, I mean. Let's talk about, ine ndini nthawi yomvesera. Of course I don't like kuyankhula zinthu Yes, zambiri. but this I okay. don't- This will be the last time that because- you're. I know you don't like it. You use this as your last opportunity and last time to speak about it. Yeah, Ine okay. sizakufunsaniso. I'm not satisfied with the way mpira umayendesedwa. That's the first thing chimene chinandipangisa. Number two, because of maybe ma coaches iso ndamene andipangisa kuti ndipange retire, kuti I think ndingosiya. Did you retire because of national team kapena munapanga retire chifukwa cha club? General basi mpira amene umapangidwira ku Africa, because if I was playing maybe overseas, I would have been playing ibe. Koma munakamenya zinthu kunjatu. Yeah, by overseas I mean maybe Ku Europe. Ku Europe, Asia. Koma you played in Angola? I played in Angola, yes. Atinamva mpekesera kuti mamenya timu ina yake paka Rivaldo anabweza amenya timu imene Rivaldo. Rivaldo amamenya timu ina. Ine ndimamenya timu ina. Koma munammaka Rivaldo iniyo. Tinamaka. Club to club. Tinamaka, and it was a great moment for me. Because munthu oti anawina World Cup, munthu oti anawina Ballon d'Or, ndikumamenya naye ground limodzi, for me it was something, and even up to now I cherish it kwambiri kuti it's one of Jezi munatengako ma? Jezi sinatengi. Maonatu munatenga kajezi kena kake kuti And I don't know why, because I'm a person Mwina who ego. ndikonda Mwina pa player mwina kukula mtima mungaonera atenge jezi alifa. Not necessarily, but Iyeyo apemphe yanga. an opportunity, I think, ndimene apanga ngati andipanga. Yeah, because I think ndikaona ngati kuti maybe I'll have a special time yopanga yokumana naye chanchani chanchani. We heard you played for two clubs in Angola. I played for two clubs, yeah. The one was I went there to play for Primeiro de Agosto ndimene andisaina kuyambirira. I was there for 3 years and then anazandipanga loan ku timu ina timati Benfica de Luanda. Then ndamenya kumeko season imodzi and a half, pamene ndimasiya, mmene ndapanga terminate contract yanga kumekoko, pamene Koso ndimasiya. Munazabowekaso zina. Nabowekanso kumekoko, so Simenyero boweka zina mumpiramo. Yeah. Now the tables have turned. Now you are an administrator. Inu yono nde mukuyendesa mpira. Nde inu simukupangisa anthu retire zimene mukupanga kumpoyendesa mpirazo. Famu kuti pena pake inuyo you wasn't happy with how football has been run, how zinthu zimachitikira mu game mu. Panopo inuyo namene mupanga run to football. Yes. Alipo ena amene sakukondwa nanunso. I cannot judge myself. Of course amanena kuti umazimbira ng'oma wekha. Komano I will forgo that part. Maybe I will leave people to judge. I will leave maybe the players themselves that I work with azanene okha tsiku lina. Panopo, because we are still working, we're trying. Komano I think ineyo on a personal level I try to put things in place at my capacity, okay, at my level as well. And then it depends on, because we are working in a system. We work in a system whereby pali zinthu zoti zinayikidwa, you have limitations, you can only go this far in doing things, so I cannot say Always, kuti there's always internal politics everywhere. Yeah, so ndikhoza kuzinena kuti, "Ah, no, ndimapanga zakuti, ndimapanga zakuti," koma I will leave that kwa simmacheza ndi anthu. Muzacheza nawo mafana ena amene mungacheze nawo apa. Panopo when people say James Sangala, amatani kufamu fati makuona ndipena mukutrainisa. Nchani, what are your tasks? What are your responsibilities Okay. now? Panopo the technical support manager. My main responsibility is national team, to manage the national teams. So ndine manager wa ma national teams. Ndakhalapo ma roles osiyanasiyana, that's why you see me ma ujeni osiyanasiyana. Koma currently ndine manager wa ma national teams. When you say national teams, you mean even Scorchers? Scorchers panopo yakhala ngatido atenga ma roles anga ena apasa because alemba women's football manager. So ma roles ena amene mapanga apita kwa iyeyo. Komano basically ineyo ntchito yanga imene nalembedwa last Overall year, manage. From last year, ma national teams onse, ma junior national teams, Scorchers ndi ma junior senior. Girls national teams onse, administrative part ya ma national teams onse, tiziona kuti zinthu zikukhala bwanji, kuyendesa ma logistics, all those things, bookings ya ma training, kuonetsetsa kuti ma equipment alipo, chilichonse chabwinobwino, because coach amayeneka kuti azipanga concentrate ndi pa ground. So coach akufuna chani? Akufuna malo ogona otani? Akufuna ma training kits otani? Afuna zinthu zingati? Afuna mipira ingati? Modules, zimene zonso facilities, afuna equipment, equipment, training. Ma training grounds, china chilichonse chimene coach akufuna ndikuti Yang'ana, it tells me ineyono, ndi ndizipusha zimene zija ku office kuja kuti coach takufuna izi, atipangireni zakuti. Coach takufuna zakuti, atipangireni izi. Tofuna equipment, ndikuti I go kwa woyang'ana equipment, tipaseni equipment yakuti yakuti. Ngati palibe, tipange request kwa mabwana, "Mabwana, palibe equipment yakuti yakuti." Ikufunika. Ikufunika, all those things. Then ndi ntchito be ndithu kuti Yambiri. imakhalapo ya. Yeah, ndi udindo. Nde zinthu zina ndi zinazo ndimapanga, ngati ndakhala kwambiri ndikupanga za youth, youth football from 2015. Nde ndinali ma responsibilities yoonetsetsa kuti youth development ikuyenda, ma programs amene alipo azikufamu aziyenda bwinobwino. Ine ndi amene wapanga coordinate. Now zoti mandiona mwina pa ground, so that is personal, outside is office, because office I'm not employed as a coach, koma zimenezo that's my personal growth, personal development, because inenso ndine coach. Oh, yeah. Yeah, so ndimapanga outside part time coaching, so ndimakocha kuntopa. Alright. Yes. Ndinakamba nthani yake mukucheza kwathu kunena kuti we're going to take a short break pompano, so if you're nanunso mukumamva koma nyimbo zija, musadandaule. Koma before we go to the break, nakamba mukucheza kwathu kuti you still look young and fresh. How do you manage to keep yourself so young, so healthy and so fresh? Because career so ina imene anthu ambiri kukula kwake sikumaoneka bwino, kutha kwawo sikuoneka bwino, ndi ya imene ya football, kuti how sometimes it's very pathetic to see how greatest players amene timachemerera mmene amaonekera panopo akangosiya mpira. Zimamvetsa chisoni, zimakhala zokhudza. Here's James Sangala in a very good suit, looking very fresh, looking very young and healthy. How do you take care of yourself, and what is your advice going to maplayer ena amene mwina akumenya panopo kuti azakhalebe akuonekabe bwino kwa nthawi yayitali? Firstly, let me thank you for your compliments. I don't take it for granted. Secondly, what I can say is kuti I thank God for nature, because zinthu zina zonse zimatengera nature mmene andilengera Mulungu, kuti mwina sitikukula mwa sangasanga, komabe pamene popo ndikhoza kuyimabe, because if you look at my hair, kakuti kabekera kake it will tell you otherwise. Kakutsutsana, eh. Yes, komano ndizakumtundu, of course, because ine akuzikulu wanga ndachula icha alibe imvi, koma ine ndi zimvi. So of course anthu amanena kuti be I still look young, and even ndikamenya mpira panopo, social football, anthu amandifunsa befunso kuti kodi unasiyiranji mpira, because ndimakhala ngati be I can still run, I can still so kuzisamalira then ndigwero la zonse. Chabwino. Discipline. Alright. Fati ineyo sikuti ndikuzitamandira kapena chani, koma ikafika nthawi ya discipline, nkhani ya discipline, ineyo maybe ndi patop. Oho. Amene Timamva kuti ndinu opempheraso kwambiri. Of course, yeah. Eh? Yeah, ndi gwero la discipline imachokera no chifukwa cha kumene koko kopemphera. Nena kumanaya kuti timakamba zoti kumpira wa ku Malawi there is a very strong evidence yoti anthu ambiri amakhulupirira za mankhwala, juju. Yes, zona. Ndiye inu mwamenyako mpira wa ku Malawiwo, mwaumenya, mmakhalako kuma dressing room uko, sizingatheke kuti inuyo career yanu yonse sipanapezeke pena pake pamene munakumana zoti timu ifuna ipange juju. Ndiye ndi inu chikhulupiriro chanu pa Mulungu, timu ikhulupirira juju, zimayenda bwa? It's a mystery zimene zinachitika kumpira, komabe I will say it for the sake of kuti and the viewers kuti aziziwa zimene zimakhalira. Matimu amapanga ndi mankhwala, anthu amapanga. Ndi ineyo ku Wanderers, kuyambira even ku youth, timapangidwa force kuti zipange mankhwala. So tidakala chichepere muja mapezi kuti kumapanga, because ine I come from a God fearing family. Mai anga, bambo anga, uncle anga na abusa, so zinthu ngati zizi zinali kuti kwa ifeyo it was a no go zone. So kupita kumpira kuja mankhwala, mkulu wanga George so amakhala ndi ma problems because amakana mankhwala chani, nde zimapezeka kuti ino tidakala yang'ono muja timakakamizidwa kupanga mankhwala. Nde atiuza kuti pange zakuti. Komano when we were growing, both kukula kuthupi komanso kukula ku uzimu, kumene kunatipangisano kuti tizipangano resist. Moti ineyo nthawi imeneyo ndimakula no moyo wa uzimu kwambiri. There was a giant growing inside me because of kupemphera kuja. Nde ndimakana. Awazoti izi sindimapanga, ndimapemphera, nde sindipanga. Ndiye maisiya timu izipanga, inu mukapemphera. Ine mapanga zanga, okay. Pamabwera anthu, ndalimbana ndi anthu, anthu ena woopsa kwambiri mu society mwathu. Talimbana nawo kuyimitsana iwe, iwe ndendani, iwe ndendani, iwe usupanga mankhwala, upanga lero. Ine sindipanga. Sindipanga, tikaluza tithana nawe. Zote okay, tiye tione, tiona ngati titaluza tikupita kuja kukawina game, because that's one of the areas zimene mafuna kuti mwina anthu akhoza kuphunzirapo. If you stand with God, God will stand with you, will back you up. Chabwino. So zimapezeka kuti munthu akapanga challenge kuti tikangoluza iweyo tiona zimene zidakhalire. Ndauzidwapo kangapo zimenezo kuti anthu akutchera kuti game iyi ikangoluzidwa uyu titani, that will be the end of him. But it never came forth. Zimakupezeka kuti mwawina. Tawina game. Ine sinapange mankhwala, apanga ena aja, ine sinapange, tawina. Chabwino. Ku national team so chimodzimodzi mapezeka kuti kumapangidwa, ineyo ndimapezeka kuti no, ine sindingapange mankhwala. Tiye tipite ku national team uko. 2010 Malawi qualified for AFCON ku Angola. Was it in Angola? Yes. Angola, yeah. We started very nicely, chinya ejeni 3-0 Algeria. Nde tinamva kuti kumene kuja kuti kwinako sisinayende bwino, ngopakasha pakasha, magame anagulitsidwa. Pakasha pakasha. Mangopakasha pakasha kuti kakati kuti pakapaka katumenya mpira foti alipo wena amene anagulitsa magame. Inu munamenya nawo squad imeneyo. When you found out, I believe ndikupemphera komwena simunagulitsa nawo, ndikhulupirira. No, sinagulitsa. Mudapanga find out kuti ko mene malimbikira muja ena analandira makobidi zinawawa? Ndizowawa, onera kuti tinazazidziwa later on, zaka izizi zomwezi zimene zatuluka zinthuzi, kuti kunali anthu ena analandira ndalama, chani chani chani. Ndizoti sitipangozimvabe mpaka panopo, komano sindingaperekere umboni onena kuti tinaonadi magayi akupochera ndalama kuti mukagulise game. Apapo ndi ndinama. Ndi chinthu chonena kuti zinachitika in secret, koma it's a mystery also, because you could see kuti game imene tinawina ndi Algeria tinamenya chimodzimodzi, kumenya ndi Angola tinamenya chimodzimodzi. Mina Kuyika ndikuona effort. ngati mumenya chimodzimodzi. Kuyika effort. Okay, I'll just give you an example ya munthu amene abanidwa, right, kuti ndi amene anali kingpin wa zimene zinachitika kuti kapena whatever, Helix Makasungula, kupeza kuti he's the one anali man of the match. How can you say to these things? He's the one amene ali man of the match wa game ichi, eh? And he was a top performer. Even ma guys ena top performers, magame mubatha kuluza. I know kuti anthu amanena because of ma mistakes imene amene achinapangika panapangika kuchigoli chani, koma mpira umapangika ma mistakes ambirimbiri, and ineyo sindinganene kuti ma mistakes amene aja is because kuti anthu anagulisa ma game. I wouldn't say that. I wouldn't say that, yeah. Ineyo, kwa ineyo, ndionena kuti ngati zinachitikadi, because ineyo ndilibe umboni weniweni woni kuti zinachitikadi, ngati zinachitikadi ndekuti it's water under the bridge. Koma ifeyo we performed imwe kuja kuti tinamenya aliyense, people will judge on themselves. Tisayike anthu mawu mkamwa yaya. Anthu apanga judge ndi bana naonera magame. Tinawina ndi Algeria, the second game tinapezeka kuti tinaluza ndi Angola 2-0, koma inali tight game yonena kuti tinakathanso kuwina, komabe we were playing against the home team, inali tough game. There is a lot that we could talk about. Pali nkhani zambiri, career yanu yayitali, ikufunika part 2 interview iyi. Ifuna mutilonjeze, mulonjeze anthu kuti you grant me a part 2 of this interview, mina imene tizabwere kufamuko tsiku lina, fuka pali zambiri zimene sidakambirane, koma nthawi akundiuza kuti yatheratu moti tapyola nthawi. Mundipatsa part 2? For the sake of Malawians, I'll give you part 2. So we'll make a follow up kuti tidzatenge part 2 ya interview imene tidzasiyire, tidzayambire pamene tasiyira. Pali zambiri zoti tikambirane, koma kuchokera kwa ine Che Kalonda, coach wamkulu amene mpira usinamenye kwenikweni, koma tibatha kudziwa control yokha kuti izi ndi za mpira. Tiye tizakumanenso tsiku lina pamene tizapitirize macheza athu ndi James Shareholder Sangala. Tikafika apa tipite kaye, tinene kuti imene ikhala half time, tionanenso half inayo. Ndapita.